Alain Laurent Barbet, dit Alain Laurent, né à Tarbes où ses études primaires le révèlent comme un élève studieux et appliqué. Il commence très jeune l'apprentissage de la musique, obtient un prix d'excellence et deux prix nationaux à l'âge de 13 ans dans la catégorie violon et musique de chambre. Après un baccalauréat de philosophie et ses premiers cours de comédie, Alain Laurent participe à ses premiers spectacles avec le Théâtre universitaire de Bordeaux. Il est engagé au Théâtre d'art de Bruxelles, puis au Centre dramatique national de Franche-Comté. Il joue dans une soixantaine de pièces, dont plusieurs créations dans les plus grandes salles parisiennes sous la coupe des plus grands metteurs en scène. Parallèlement à sa carrière de comédien, Alain Laurent participe à plusieurs téléfilms et courts-métrages tout en se consacrant à l'écriture. Il écrit un grand nombre de poèmes, textes de chansons ainsi qu'un synopsis de films. Auteur de 4 pièces de théâtre, il obtient du ministère de la Culture l'aide à la création pour 2 d'entre elles, Jardin sous la pluie et Lettres d'une inconnue. Sa dernière pièce, L'illusion des beaux jours, ne sera jouée que quelques années après sa disparition au Festival d'Avignon. Durant toute sa vie, il écrit des dizaines de poèmes d'une grande sensibilité. Gisèle Leroux, à travers 2 textes, fait revivre l'œuvre de son fils. À force de ne plus sourire, à force d'étouffer les rires de l'enfance que sur des cahiers d'écoliers on retrouve dans un grenier éclatant d'innocence, à force de les étouffer, à force de les condamner, on condamne l'enfance. Un soir, et sans nous prévenir, tout doucement elle va mourir dans le silence. Je les entendrai toujours, les rires de mon enfance. Je les entendrai toujours briser le silence. Les dimanches, au fond des cours, jeudis ou dimanches, je les entendrai toujours, mes rires d'enfance. À force de tendre la main, et pour ne pas crever de faim, on fait crever l'enfance. Ici, des bordels clandestins, ou là, les armes à la main, pourquoi tant de violence? Pourquoi faut-il payer si cher ce que nous avons de plus cher? Pourquoi l'enfance s'achète et se vend à prix d'or? Pas de pitié, pas de remords. Et toujours ce silence. Je les entendrai toujours, les rires de mon enfance. Je les entendrai toujours briser le silence. Les dimanches au fond des cours, jeudis ou dimanches, je les entendrai toujours, mes rires d'enfance. À force de serrer les poings, à force de cogner en vain contre un mur de silence, je finirai par te les rendre, mes rires fous, jolis et tendres, mes rires de l'enfance. Et sur un cahier d'écolier, même si c'est dans le grenier de notre enfance, je dessinerai de grands soleils, et tout redeviendra pareil à notre enfance. Je les entendrai toujours, les rires de mon enfance. Je les entendrai toujours briser le silence. Les dimanches au fond des cours, jeudis ou dimanches, je les entendrai toujours, mes rires d'enfance. On faisait, je m'en souviens, l'amour la nuit. Il pleuvait sur les jardins des Tuileries. On s'était rencontrés en y cherchant de l'herbe, dans cette fin d'été que je voulais superbe. J'étais là, je savais bien, aux Tuileries, que tous les chats du jardin ne sont pas gris.
J'étais venu vers toi. J'avais besoin qu'on m'aime. C'était simple, tu vois. Simple comme un « je t'aime ». Sur le quai de la gare, on allait voir les trains. Tu trouvais par hasard quelquefois des copains. Quand ils venaient vers toi, tu me disais « je reviens ». Moi, je t'attendais là. Je regardais les trains. Il pleuvait, je m'en souviens, toutes les nuits. On marchait main dans la main aux Tuileries. Puis on faisait l'amour en fumant un peu d'herbe. Les nuits volaient les jours. Tout devenait superbe. J'étais là. Je ne savais rien, rien de ta vie. Dans tes bras, j'étais trop bien. Alors, tant pis si je n'ai pas cherché à savoir autre chose quand ils t'ont retrouvé les bras pleins d'ecchymose. Sur le quai de la gare, tu dormais dans un train qui n'allait nulle part. Tu ne disais plus rien. Et tes yeux fatigués ne m'ont même pas vu quand ils m'ont demandé si je t'avais connu. Sur le quai de la gare, je regarde les trains qui ne vont nulle part, qui ne mènent à rien, et mes yeux fatigués se souviennent de toi. Ils voudraient t'oublier, mais ils ne peuvent pas.